Pamiarsa, niwakang ekoenzim ring sajeroning nincapang kualitas toya ring Danu Batur Kintamani mamargi maundakan. Pemkab Bangli ngrincikang pacang niwakang 237 ton ekoenzim asil produksi OPD, sekolah, pemerintahan desa miwah komunitas kantos Oktober sane jagi rauh. Niwakang kawentenan 237 ton ekoenzim sampun kakawitin daweg tanggal 31 Mei sane lintang kantos langkungan 20 ton volume. Pamargi sane kaping kalih kamargiang tanggal 9 Juni magenah ring dermaga Kedisan Kintamani antuk 20 ton 790 liter ekoenzim sane katiwakang ring tengahing Danu Batur ngangge 10 bot. Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Bangli Putu Ganda Wijaya maosang, niwakang 237 ton ekoenzim puniki karincikang pacang mamargi ping 11 kantos bulan Oktober sane jagi rauh nyabran kalih wuku apisan. Bupati Bangli Sang Nyoman Sedana Arta ngwedarang, utsaha antuk niwakang ekoenzim puniki wantah matetujon ngraksa kawentenan wit ning toya antuk sagilik saguluk. Ekoenzim sida kakaryanin olih samian angga ngawit saking nyiagayang lakaran sane dangan kapanggih, inggian sisan janganan utawi wohan. Program ekoenzim puniki anut adung sareng Bangli Era Baru antuk masikian nes kawentenan luu miwah nguah luu dados produk mangda sida mabuat. Dayu Swasrina, Bali Post, nguningayang.